א יונגערמאן האט מיר געפרעגט מיט א קורצע צייט צוריק. מרוב תמימות, מיט ערנסטקייט, זאגט ער מיר, וואס איז חסידות? כמובן, ער האט נישט געפרעגט וועגן חסידות, דעם לשון חסיד וואס מען געפינט אין משניות אדער אין גמרא, נאר ער האט געמיינט חסידות פון די בעל שם טוב. וואס איז די מהות? וואס איז די נקודה? וואס איז געווען די חידוש פון דרך הבעל שם טוב? דאס האט ער געפרעגט. זאגט ער מיר, אמאל האב איך געמיינט אז מיר זענען חסידים ווייל די קליידער זענען אנדערש, ווייל די שטריימל איז אנדערש, שפעטער האב איך געוואלגערט אין ירושלים א וויילע, איך האב געזען אין ירושלים די פרושים פון די ווילנא גאון, זיי גייען אויך מיט דעם זעלבן קליידער, האב איך פארשטאנען נישט דאס איז דעם ענין החסידות. כמובן ס'איז א טייערע זאך, וואס דערפאר האט חסידות געהאלטן דעם ענין שטארק, ווייל חסידות האט מייקר געווען דעם ענין פון לבושים, אבער נישט דאס איז די חידוש און די מהות פון דרך החסידות, ווייל ס'איז דא אידן, און אוודאי ס'איז געווען אידן, נישט חסידים, וואס האבן אויך וואס זענען אויכעט געווען אנגעטאן מיט דעם זעלבן לבושים. און וואס איז דעם ענין החסידות? וואס האט מורינו הבעל שם טוב נשמת עדן מחדש געווען מיט דעם נייעם דרך החסידות? א מגיד איז אמאל געפארן אין א שטאט און כדרך המגידים האט ער אנגעהויבן זאגן מוסר דעם עולם, אויסמוסר'ן די מענטשן, און ער האט דארטן געשטאנען און געזידלט און געשריען אז וויבאלד אז די אידן דא אין דעם שטאט האבן אזוי געזינדיגט במשך די לעצטע יאר, דער אייבערשטער האט אנגעהויבן רעדן די תוכחה פון ביידע פרשות צוזאמען, און די אידן, ווייסט דאך, זיי זיצן, זיי נעמען אים ערנסט, אין די ווייבער שול הייבט מען אן צו וויינען הויך, און ער רעדט און ער רעדט, און אזוי רעדט ער, ווען דער אייבערשטער שטראפט, קען ער שטרעפן די מענער, די ווייבער, די קינדער רחמנא לצלן, און ער זעט אז אויבנאן, ס'זיצט דארטן א איד, גלייך אין פראנט, און וואס דער מגיד רעדט, דער איד זיצט און שמייכלט. דער מגיד איז געווען זיכער אז מסתמא דער איד איז פאר'חלומ'ט, אדער האט נישט פארשטאנען וואס מ'רעדט, האט ער איבערגע'חזר'ט די גאנצע רייד נאכאמאל, אז וויבאלד אז מ'האט דא געזינדיגט, דעם אייבערשטן האלט זיך נישט צוריק, ווען אידן זינדיגן איז פונקט אזוי ווי בחוקותי תלכו ונתתי גשמיכם, איז דאס ארבעט פארקערט אויכעט, ווען אידן טוען נישט וואס מ'דארף און דער אייבערשטער קען אוועקנעמען און שטראפן און אזעלכע עונשים וואס מ'קען נישט חלומ'ען בכלל. און וואס דער מגיד רעדט מער און שרייט מער, דער איד די שמייכל ווערט נאר גרעסער און פארברייטערט, ביז דער מגיד האט שוין געפלאצט, קוקט ער יענעם מענטש אין די אויגן און זאגט ער, רבי איד, איר פארשטייט נישט וואס מען רעדט, אז אט אין דער קהילה דעם יאר, צוליב וואס מען האט דא געטאן דעם יאר, דער אייבערשטער וועט שטרעפן אין דער קהילה דעם יאר די מענטשן, די מענער מיט די ווייבער מיט די קינדער. און דער איד ענטפערט אים, יא, איך פארשטיי יא, איך בין נישט פון דער קהילה. און דערפאר זאג איך, אז אט דער שאלה וואס האט דער בעל שם טוב געוואלט מחדש צו זיין, ברוך השם אז מען קומט דא צונויף, מיר האבן אלע די זכות אז מיר זענען אלע פון דעם אלגעמיינעם קהילה פון חסידים און חסידות, אויף די פארשידענע דרכים וואס אלע כל הנהרות הולכין אל הים, מיר גייען אלע צוריק צו אונזערע גרויסן רעבן דער בעל שם טוב. אבער לעניות דעתי, איך מיין אז פון דעסטוועגן אפילו אונז גרויסע חסידים פון צייט צו צייט מעגן דורכשמועסן פשוט'ע זאכן אויכעט. אזעלכע פשוט'ע שאלות, וואס איז חסידות? און וואס האט חסידות אויפגעטון? און וואס וויל חסידות פון אונז? מען דערציילט אז די אבני נזר איז אמאל געקומען אין א שטאט, אין א פוילישע שטעטל, און ער כסדר ער כסדר פלעגט אפשטיין ביי איינער א חסיד זיינער אין יענער שטאט, אבער בדרך כלל ווען ער פלעגט קומען פלעגט ער מודיע זיין מראש, אט דער פונקט יענער צייט האט ער נישט געלאזט דער מענטש וויסן, דער חסיד וויסן אז ער גייט קומען. אבער ער איז געקומען, די פראבלעם איז געווען אז דער חסיד די אבני נזר האט נישט געלאזט, האט נישט געטארט אז אין א שטוב זאל מען האבן בילדער. אזוי ווי אנדערע צדיקים, זיי האבן נישט געהאלטן פון דעם, און יענער איד, יענער חסיד האט פונקט דאמאלס געקויפט א בילד, וואלט ער געוואוסט אז דער רבי קומט וואלט ער דאס נישט געהאט אין שטוב, אבער וויבאלד ער האט נישט געוואוסט מראש, האט יענער בילד געלעגן אויפן טיש, דאס איז געווען א בילד פון דעם אלטן רעבן דער בעל התניא. ווען ער האט געהערט אז דער רבי קומט, איז ער גלייך אריינגעלאפן אינעם שטוב, גענומען דעם בילד און עס באהאלטן אין די קאפאטע זיינע, אין די רעקל זיינע. די אבני נזר פלעגט גיין מיט פארמאכטע אויגן. איז ער צוריק געקומען און גענומען די אבני נזר פון איין זייט און די גבאי פון צווייטן זייט, די אבני נזר האט עפעס געפילט עפעס ער לויפט אוועק ער קומט צוריק, פרעגט ער אים וואס איז? וואס איז די בהלה? האט יענער נישט געוואלט ענטפערן ער האט געוואלט משתמט צו זיין, אבער די אבני נזר האט געפרעגט נאכאמאל געפושט נאכאמאל וואס איז? וואו זענט איר אנטלאפן און צוריק געקומען? ביז יענער האט געענטפערט, איך וועל זאגן, אז דער רבי פרעגט וועל איך זאגן, איך בין אריינגעלאפן ווייל דער רבי לאזט נישט, דער רבי האלט נישט פון בילדער אין הייזער, און פונקט איך האב געהאט א בילד, האב איך געגאנגען פשוט צו ארויסנעמען דעם בילד. האט דער אבני נזר, ער האט געהערט וואס איז דעם בילד, האט ער געזאגט נעם ארויס דעם בילד, האט דער אבני נזר געלייגט זיינע האנט אויף די בילד אפאר מאל, און שפעטער האט ער געזאגט בזה הלשון, איך זע, איך זע, איך האב ריינע אויגען, ווי דער רמב ם אין זיין דור זיכער, און אפשר ווי משה רבינו אין זיין דור. אזוי האט דער אבני נזר געזאגט ווען ער האט געזען דעם בילד. איז איך זאג, מיר זיצן דא צווישן חסידים ואנשי מעשה, אבער פון דעסטוועגן קען מיר דורכרעדן וואס איז דעם ענין פון חסידות. וויל איך אייך זאגן אז איך בין געווען אמאל אויף א חבד חסידישע פארברענגען פון די זקני חבד, פון די אמאליגע אידן, און ביי יענע פארברענגען אט דאס איז געווען די נקודה וואס מ'האט געזעצן יענע נאכט און מ'האט דורכגערעדט וואס האט חסידות אויפגעטון. און איך געדענק אזוי האט מען גערעדט אהין און אהער, ביז איינער פון די זקנים, איינער פון די ארויס האט אויפגעשטאנען, און די עולם איז געווארן שטיל, און ער האט געזאגט, הער זיך איין רבותי, וויל איך אייך דערציילען. און דאס האט ער גערעדט. כמובן ווען ער האט אויפגעשטאנען אלע זענען געווארן שטיל. זאגט ער, דאס איז געווען א איד וואס ראה מאורות מימיו, ער האט געזען גדולי ישראל פון פריערדיגן דור, גרויסע אידן, גרויסע תלמידי חכמים, פון חסידים און נישט חסידים. האט יענער דאמאלטס גערעדט ביי יענע פארברענגען, האט ער, איך געדענק ווי ער האט געשריען, וואס האט חסידות אויפגעטאן? איך האב געקענט גדולי ישראל, יראים ושלמים, מענטשן וואס ביי זיי א קוצו של יוד איז געווען במסירת נפש, נישט חסידים. איך געדענק ווי ער האט געשריען דעמאלטס, ר' וועלוועלע בריסקער, דער בריסקער רב, איך האב אים געקענט, ר' וועלוועל איז געווען א פלאם פייער, ר' וועלוועל איז נישט געווען פון דעם חסידישן בית מדרש. און וואס האט חסידות אויפגעטאן? אלע וואס האבן געקענט ר' וועלוועלע בריסקער האבן קיינער נישט געהאט וואס צו רעדן, וואס האט חסידות אויפגעטאן? און דאמאלטס האט ער געזאגט א געדאנק, זאגט ער, אין גמרא שטייט אין גמרא עירובין, אלמלא לא ניתנה תורה, אויב דער אייבערשטער וואלט נישט געגעבן די תורה, זאגט שטייט אין גמרא, היינו למדים צניעות מחתול וכו', וואלט מען געלערנט צניעות פון א קאץ און אנדערע מידות פון אנדערע בהמות, אזוי זאגט די גמרא דארטן, זאגט יענער איד, ווען דער רבי רשב האט דערמאנט אט דער גמרא, ווען דער רבי רשב האט געשריבן אט דער גמרא, האט ער געשריבן אלמלא לא ניתנה תורה בלשון הגמרא, האט דער רבי צוגעלייגט אויף די גמרא די ווארט חס ושלום. האט וועל איך קיינמאל נישט פארגעסן יענע נאכט ווען יענער זקן שבחבורה האט געשריען אט דער חס ושלום אט דאס האט חסידות אויפגעטאן, דער חס ושלום וואס דער רבי רשב האט צוגעלייגט, אלמלא לא ניתנה תורה שטייט אין גמרא, אבער חסידות האט צוגעלייגט דער חס ושלום צו די אלמלא לא ניתנה תורה. וואס מיינט דאס אין פשוט'ע ווערטער? פראקטיש גערעדט, וואס איז דער חס ושלום? וואס איז דער געפיל וואס חסידות האט צוגעלייגט, דער נשמה געפיל וואס חסידות האט אריינגעלייגט, וואס אט דאס איז די מהות פון חסידות, און ווען מען האט אט דער נקודה פון חסידות, ממילא אלע אנדערע זאכן ווערן משתנה, דער שבת איז אנדערש, און די קליידער איז אנדערש, און די חינוך איז אנדערש, און די יראת שמים איז אנדערש, און דעם דאווענען איז אן אנדערע, און די אהבת ישראל איז אן אנדערע, אלץ. די וועלט דערציילט דער באוואוסטע מעשה פון גער, ווען חסידים זענען אמאל געדערציילט די אמרי אמת, אז ווען זיין טאטע די שפת אמת האט געזאגט איינמאל אז ס'איז איצטער א געלעגענהייט. און ווען מען דאווענט ביי הלל, דער וואס וועט זאגן דער אנא השם מעומק הלב, איז א זיכערע זאך אז די תפילה וועט נתקבל ווערן. פרעגן די חסידים ביי די אמרי אמת, מיר האבן דאך יענער הלל געשריען, ס'איז געווען א פייער אין בית מדרש, אבער ס'איז געווען תמידין כסדרן. האט ער זיי געענטפערט, נישט דאס, איר האט נישט פארשטאנען וואס דער טאטע האט געמיינט. ווען דער טאטע האט געזאגט מען זאל דאווענען דעם אנא השם, ער האט נישט געמיינט דער אנא השם הושיעה נא, ער האט געמיינט די אנא השם כי אני עבדך. דער נאטירליכער געפיל אן חסידות. וואו שרייט מען? איך לייג צו, ביי דער אנא השם הושיעה נא. איך האב געזען מען לייגט כסדר פארשידענע posters, מוסדות און סגולות וואס מען האלט כסדר זוכן, האב איך געזען לעצטנס מען איז מפרסם א סגולה, אלע ווייסן וואס חזל זאגן כל המתפלל בעד חברו הוא נהנה תחילה, האט אים געמאכט א קאמפיין, דו זאלסט דאווענען פאר יענעם און יענער וועט דאווענען פאר דיר און אזוי וועלן מיר ביידע פארענטפערט ווערן. מסתמא איז אויך גוט, די עיקר איז איך האב אמאל געזען צוויי אידן וואס האבן געדאווענט, איין איד האט געשטאנען 20 מינוט דאווענען א שמונה עשרה, דער צווייטע איד האט געדאווענט 5 מינוט. האט איינער געזאגט געב א קוק, דער איד וואס שטייט 20 מינוט, דאס איז דאווענען, דער אנדערער האלט זיך פאר א חסידישע איד, ער דאווענט א. זאג איך אים, ווייל מען דארף וויסן וואו צו קוקען, מען דארף וויסן וואו צו קוקען, איך וועל אייך זאגן, יענער מענטש וואס איז געשטאנען 20 מינוט, איך וועל אייך דערציילן פונקט, ער האט א shopping list, זייער א לאנגע shopping list, ער שטייט ביי שמע קולנו, און ער שטייט ביי יהיו לרצון, און ער פשוט האט אסאך זאכן צו בעטן, ער האט זיבן טעכטער וואס דארפן שידוכים, ער האט נישט קיין פרנסה, ער בעט פאר די שכנ'טע, ער בעט פאר די, ער האט אסאך זאכן צו בעטן, ס'איז טאקע א מצוה, בקשת צרכיו איז א מצוה. אבער זאג איך צו אז דער איד וואס איז געשטאנען 5 מינוט, קיין 20 מינוט האט ער נישט געשטאנען, אבער אין די 5 מינוט וואס ער האט געשטאנען, איך קען דעם איד, דער 5 מינוט האט ער געטראכט וועגן דעם אייבערשטן און נישט וועגן זיך. און דאס איז דעם דאווענען, נישט נאר בקשת צרכיו, נאר מלשון הטופה כלי חרס, צו נתדבק ווערן אין דעם אייבערשטן, אט דאס איז דעם דאווענען פון חסידות, נישט טראכטן נאר וועגן זיך נאר דאווענען וועגן דעם אייבערשטן, ס'איז אן אנדערע אידישקייט אינגאנצן. כל המתפלל בעד חברו מיינט דעם חסידישן אהבת ישראל, ווען יענעמ'ס צרה איז דיין צרה, ס'איז נישט קיין סגולה, ס'איז נישט קיין וועג, ס'איז א קונץ. כל המתפלל בעד חברו די טייטש, ווי די גמרא זאגט, פארוואס איז דיין בלוט מער רויט ווי יענעמ'ס בלוט? און יענער האט א צרה, ס'פארדריסט מיר מער ווי דעם אייגענעם צרה, און דעריבער דאווען איך פאר יענעם, און ממילא זאגט דעם אייבערשטן, אז ווען א איד'ס תפילה איז אזא סארט תפילה, זאגט דעם אייבערשטן צו, אזא תפילה ווערט נתקבל למעלה, הוא נענה תחילה. דאס איז דער טייטש. דאס איז די טייטש פון אנא השם כי אני עבדך, ס'איז אן אנדערע דאווענען, אוודאי א בקשת צרכיו איז דער מצוה פון תפילה און ס'איז טאקע א דאורייתא, אבער די מהות פון תפילה און די מהות פון אהבת ישראל און די מהות פון אידישקייט וואס דער בעל שם טוב האט געוואלט אויסלערנען אז אידן זאלן טראכטן וועגן דעם אייבערשטן, ווי אין לעכעוויטש האט מען געזאגט, אין גמרא שטייט אז ביי יעדער איינער פרעגט מען דריי שאלות, ווען ער קומט צום עולם האמת, נשאת ונתת באמונה, ציפית לישועה, און אויב קבעת עתים לתורה. האט מען געטייטשט דעם חסידישן טייטש, נשאת ונתת באמונה די טייטש, ווי איז געווען די אמונה ביי אייך? די אמונה איז געווען, יא א איד זאגט ברוך השם איך גלויב, אדער נשאת ונתת באמונה, מען טוט אין אמונה, מען קאכט זיך אין אמונה, מען לערנט וועגן אמונה, די אמונה איז א סוגיא, ס'ברענט, ס'קוועטשט אויפן הארץ, די אמונה, די בטחון, די טראכטן וועגן דעם אייבערשטן, נשאת ונתת באמונה, דאס איז די ערשטע זאך מען פרעגט, א איד קומט אן, דו האסט געגלויבט אין דעם אייבערשטן? דו האסט געהאט אמונה? דו ביסט געווען דבוק אין דעם אייבערשטן? אדער דער אייבערשטער איז מער ניט ווי אמצעי, מען דארף האבן סייעתא דשמיא ווייל טאמער נישט מען איז נישט מצליח. אט דאס איז דעם חסידישן קוק. איך וויל אייך דערציילן א זאך וואס איז נישט אזוי באוואוסט, און די אמת איז אז אין חבד איך האב דאס קיינמאל נישט געהערט. ס'ידוע וועגן י"ט כסלו אז דעם טאג פון י"ט כסלו. איז נתנבא געווארן מיט הונדערטער יאר פאר י"ט כסלו אין שאלות ותשובות מן השמים. שאלות ותשובות מן השמים איז זייער אן אלטן ספר, און אין שאלות ותשובות מן השמים שטייט אז י"ט כסלו יום בשורה הוא, איז א טאג פון בשורה, און ס'איז פשוט אז דער נבואה פון יום בשורה הוא פון מן השמים, די איינציגע מאורע וואס איז פאסירט י"ט כסלו א בשורה, איז דעם בשורה פון דעם אלטן רעבן בעל התניא והשולחן ערוך. דאס איז באוואוסט. וואס איז נישט אזוי מפורסם איז וואס שטייט גלייך נאכדעם אין שאלות ותשובות מן השמים. אין שאלות ותשובות מן השמים די נעקסטע, ממש די נעקסטע זאך וואס שטייט נאך דער יום בשורה, רעדט ער דארטן וועגן דעם ענין פון מקווה, פון זיך טובל'ען אין א מקווה. ממש צוזאמען, י"ט כסלו, יום בשורה, און די נעקסטע שורה איז וועגן דעם ענין פון מקווה. דער אמת איז אז די מאור ושמש, ער רעדט וועגן דעם ענין פון מקווה וואס דער בעל שם טוב האט אויפגעטאן, אז פאר דער בעל שם טוב, אידן האבן טאקע געלערנט תורה און געטאן מצוות און אפילו מהדר געווען אין מצוות, אבער די מקווה, די טהרה, מקווה איז נישט א ממשות'דיגע זאך, דאס איז א נשמה זאך, א טהרה זאך, אט דאס האט דער בעל שם טוב אויפגעטאן, אזוי רעדט ער באריכות אין מאור ושמש. און דעריבער. אט דער ענין פון מקווה, אט דער ענין פון טהרה, אז אין יעדע זאך האט מען, די טהרה איז אז אין יעדע זאך זאל מען האבן די ריכטיגע געפיל, די ריכטיגע לייג, און טאקע ווי די מאור ושמש ברענגט דארטן, אז פאר די בעל שם טוב איז געווען אידן וואס האבן געלעגן אין פנימיות התורה אפילו אין קבלה, אבער וויבאלד אז ס'געפעלט דעם ענין פון טהרה, דעריבער איז דאס געגאנגען, ס'איז פארפארן געווארן, און ער ברענגט דארטן פון שבתאי צבי רחמנא לצלן וכהנה. דאס הייסט אז דעם בעל שם טוב'ס חידוש איז געווען אין אט דער ענין, נישט אין תורה ומצוות, און נישט אין היטן שולחן ערוך, but אין דער געפיל, אין דער טהרה, אין די ריכטיגע לייג, אין די ריכטיגע קוק, מען זאל זען יעדע זאך ריכטיג, סיי ווען ס'רעדט זיך וועגן אמונה, און ממילא ווען ס'רעדט זיך וועגן א צווייטן איד, און סיי וועגן דעם ענין פון דאווענען, און די נקודה העולה על כולנה, די נקודה וואס איז מחבר די אלע זאכן, איז אז א איד טראכט וועגן דעם אייבערשטן און נישט וועגן זיך. ווייל אן חסידות די גאנצע אידישקייט איז וועגן שלימות, און שלימות אין דעם ענין און שלימות אין א צווייטן ענין, און חסידות איז געקומען אוועקנעמען דעם שלימות און אוועקנעמען דעם איך, און פארבינדן א איד מיטן אייבערשטן, אז א איד טראכט וועגן דעם אייבערשטן און פרעגט ביי זיך, וואס וויל דעם אייבערשטן פון מיר איצטער? און דערפאר טראכט איך, אפשר דערפאר איז דאס אין שאלות ותשובות מן השמים צוזאמען. ווייל י"ט כסלו איז די הילולא פון די מגיד און ס'איז די חג הגאולה פון דעם אלטן רעבן, אבער דעם אלטן רעבן איז געווען דער וואס האט מפרסם געווען תורת הבעל שם טוב אין א וועג וואס אלע קענען לערנען, און ס'איז א דבר הפשוט, אויב נישט די גאולה פון דעם אלטן רעבן איז די דרך הבעל שם טוב וואלט נישט נתגלה געווארן אין וועלט מיטן זעלבן אופן ווי ס'איז נתגלה געווארן דורך דעם בעל שם טוב, דורך דעם רב בעל התניא, און ס'איז דברים פשוטים אז מ'עפנט א שפת אמת וויפיל זאכן דארטן נעמען זיך פון דעם אלטן רעבן, ער איז אליין מציין אין אזויפיל ערטער, וכהנה אין די אנדערע ספרי חסידות, אז די לערנען אז די אלטע רעבע'ס תורה פשוט מאכט קלארער די אלע אנדערע ספרי חסידות. אין שאלות ותשובות מן השמים שטייט אז י"ט כסלו איז א יום בשורה, י"ט כסלו איז א יום בשורה פאר דעם אלטן רעבן, און גלייך נאכדעם רעדט ער וועגן טהרה וואס די מאור ושמש זאגט דאס איז וועגן די בעל שם טוב, און איך טראכט בדרך אפשר אז דערפאר איז דאס צוזאמען, ווייל דורך דעם וואס די אלטע רבי האט געהאט א יום בשורה האט דאס געמאכט מעגליך אז די טהרה פון די בעל שם טוב זאל נתגלה ווערן און נתקבל ווערן ביי די אלע וואס לערנען די בעל התניא'ס תורה און ווערן נתחמם צו זיין ליכטיגקייט, און נאר מסיים זיין נאר נאך איין דוגמא אויף דעם ענין וואס מען רעדט, אלע ווייסן וואס שטייט אין לקוטי אין שיר השירים אני לדודי ודודי לי, און אין ספרים ברענגט זיך אז דאס איז ראשי תיבות אלול, וואס איז די טייטש פון אני לדודי ודודי לי? אן חסידות און אן גארנישט, אני לדודי איך וועל טון עפעס פארן אייבערשטן, ודודי לי און דער אייבערשטער צוריק וועט טון פאר מיר. מיר האבן אזא מין exchange, I do for you און דו טוסט פאר מיר. די שפת אמת טייטשט אפ דער אני לדודי אין די דרושים אויף אלול ממש אין אפאר ווערטער, אבער ס'איז אני לדודי. טייטשט די שפת אמת, און דאס איז די פשט, אזוי ברענגט ער, און דאס איז די טייטש פון די לשון חזל, אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני. דאס ברענגט אויף די ווערטער אני לדודי. אני לדודי די פשט, די אפלייג און די געפיל ביי א איד, אז דיין איינציגע זאך אין לעבן איז דעם אייבערשטן. אזוי טייטשט ער די ווערטער, נישט אני לדודי איך טו פאר דעם אייבערשטן, דער אייבערשטער וועט טון פאר מיר, איך וועל טון מצוות און דער אייבערשטער וועט מיר געבן שכר, און אזוי האלט מיר חשבון. אפילו די מיטעלער רבי ברענגט ערגעץ וועגן יראת העונש, פרעגט דער מיטעלער רבי אין א מאמר, זאגט ער, וואס איז דאס יראת העונש? אז מען האט מורא אז דער אייבערשטער וועט שטראפן? אפילו א בהמה, אזוי ברענגט ער די לשון, אפילו א בהמה האט מורא מדבר המזיק, וואס פאר אן עבודת השם איז דאס? וואס פאר א דרגה איז דאס? יראת העונש. א בהמה האט מורא פון א זאך וואס וועט אים שטראפן. דער מיטעלער רבי זאגט, נישט דאס איז די טייטש פון יראת העונש. יראת העונש איז די טייטש ווען מען לערנט אז א געוויסע מעשה, פעולה, עבירה, ברענגט ארויס אזא עונש, דאס לערנט אונז אויס ווי הארב דעם ענין איז ביי דעם אייבערשטן. ווייטער, אפילו אזא זאך, ס'איז אלץ וועגן דעם אייבערשטן, און דאס איז דעם ענין וואס דער בעל שם טוב האט געוואלט אז אידן זאלן פשוט ליגן אין אמונה, און אמונה פון השגחה פרטית, און ממילא ווען מען דאווענט טראכט מען וועגן דעם אייבערשטן, און ווען מען האנדלט מיט א צווייטע איד טראכט מען וועגן די נשמה פון א אידן, און אזוי אויך אין יעדע זאך אין תורה ומצוות די נשמה פון אידישקייט, ונשאת ונתת באמונה, און דעם אייבערשטן זאל העלפן אז מיר זאל ממשיך זיין אין דעם דרך הבעל שם טוב, אין דעם אלגעמיינעם דרך הבעל שם טוב, איש איש לפי מחנו ולפי דגלו מיט די דגוש וואס ביי יעדע אין יעדע בית מדרש מ'האט מדגיש געווען. אבער דעם יסוד איז ביי אלעמען בשווה, ביז און גאר אין גיכן עס וועט זיין ווי די גמרא זאגט אשריכם מה מקווה מטהר את ישראל כך הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער וועט אונז מטהר זיין במי הדעת הטהור, די שלימות פון דעם טהרה וואס האט אנגעהויבן בימות הבעל שם טוב, און ווען משיח וועט קומען גאר אין גיכן במהרה בימינו.